Halo semuanya, perkenalkan nama saya Desya Rizky Ramadanis. Pada kesempatan kali ini, saya akan membahas studi kasus tentang keblunderan implementasi Pancasila yang intinya adalah adanya korsleting antara apa yang kita hafal di kepala dengan apa yang kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari. Dalam case studi ini dijelaskan bahwa keblunderan implementasi Pancasila terjadi karena 3 aspek utama yang tidak sinkron, yaitu kepribadian, aktualisasi, dan implementasi. Pertama, akar masalahnya adalah kepribadian yang terbelah. Banyak orang yang terlihat religius, sopan, bahkan hafal butir Pancasila, namun dalam tindakan sehari-hari masih memiliki mentalitas oportunis, egois, dan hanya mementingkan keuntungan pribadi. Di sini Pancasila hanya dijadikan pakaian luar untuk citra, bukan untuk kompas dalam untuk mengambil keputusan. Akibatnya muncul orang yang pandai bicara tentang keadilan, tetapi dalam praktiknya justru melakukan diskriminasi atau tidak jujur. Kedua, kegagalan aktualisasi. Aktualisasi artinya nilai Pancasila yang abstrak harus diterjemahkan menjadi sikap nyata, namun keblunderan terjadi ketika aktualisasi hanya berhenti pada hal seremonial. Misalnya hanya mengadakan upacara, memasang slogan Pancasila, dan membuat acara formal. Padahal inti Pancasila seharusnya hidup dalam tindakan seperti menghargai sesama, gotong royong, serta mendahulukan kepentingan umum. Jika aktualisasi tidak terjadi, maka Pancasila hanya menjadi slogan, bukan karakter. Yang ketiga, implementasi yang menyimpang. Implementasi adalah wujud paling akhir, yaitu tindakan nyata dalam masyarakat atau kebijakan dalam pemerintah. Keblunderan sering terjadi karena adanya standar ganda. Contoh sila keempat menekankan musyawarah, tetapi dalam praktiknya keputusan sering dibuat sepihak atau dipengaruhi politik uang. Jika kepribadian pemimpin atau individu tidak memiliki nilai kemanusiaan dan keadilan, maka implementasi kebijakan pun akan cacat dan tidak berpihak pada rakyat kecil sehingga bertentangan dengan sila kelima. Kesimpulannya, ketiga aspek ini membentuk lingkaran setan. Kepribadian yang korup menghasilkan aktualisasi yang manipulatif, lalu implementasi yang menindas. Pancasila akhirnya sering dipakai sebagai alat menyalahkan orang lain, bukan sebagai pedoman untuk memperbaiki diri. Menurut saya, aspek yang paling sulit diperbaiki saat ini adalah kepribadian, karena kepribadian adalah akar dari semua. Jika karakter manusia belum terbentuk, maka aktualisasi hanya akan menjadi formalitas dan implementasi akan terus menyimpang. Perubahan kepribadian membutuhkan waktu panjang, kesadaran diri, dan lingkungan yang mendukung, sehingga inilah yang paling berat untuk diperbaiki. Baik, itulah pemaparan saya mengenai keblunderan implementasi Pancasila yang terjadi karena tidak sinkronnya kepribadian, aktualisasi, dan implementasi. Simpulannya, Pancasila tidak cukup hanya dihafalkan, tetapi harus diwujudkan dalam sikap dan tindakan nyata dalam kehidupan sehari-hari. Terima kasih atas perhatian teman-teman semua. Mohon maaf jika ada kekurangan.